Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hitah olo membahen sahit-sahit, tunasa na mangulu, ikon roha pangulu hondo rohatta dinasa na mangulu. Atong rak mangidugugu mahita tutuhata debata, lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon na hombar tu patik mi. Amin. Tato poti mado sata tu nagodangi tu adopani tu hatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, jala ama parasi roha, dang lomo roha midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tu madikon dalanna, asa mangolo ibana, ido dipangido roham, alani i umbahen dipangido hami, sai sudah di matorup-torum, asa una mangonai beh tuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata, songonondo hatani Jehovah, unang ho mabiar, ai au do siluluhon ho, nunga pola hujo goarmu, au napuna ho, hasangapon ma direbata na digijang. Amin.
Hatani debata nagabe turpu ni epistelta di minggu palima ondung Trinitatis. Imana ni enet sian pangukapon bidu pitu mamuka sian ayat sia sahat rodi ayat 10 pitu tajahama marsikat sori. Dung salpui adong mahu bereng masai torop naso dapot bilangan ni jolma. Sian nasa bangso marga dohot ohum dohot hata akana jonjong diadopan ia bangsai dohot diadopan ni biru-biru akana maruloson habit nasaksa jalan nama niup mare-mare di tangan nasida. Gogo nasida macoco akani nama tua mani debatata nama kuduli bangsai dohot biru-biru. Jadi jonjong masa luhut suru-suruani humaliang habangsai, dohot umaliang akasituai, dohot parngolu na opati, dungi manukap manasida di joloni habangsai, uhut marsomba tu debata. Nina nasida, amen. Puji-pujian dohot sangapon, dohot apistaran, dohot kamuliateo, dohot agugo, dohot atugo, di debatata roh salele dilelingna. Amen. Dungi mangalusi nasada sian akasitua, di do mamandok au, ise do akai, jala sian dia doro akana maruloson abit nasaksai. Jadi huruf mamandok ibana, alir doaku hodo botosa, gabe di do matuau, ima hara rosya hapersuhon goda, nunga diburi nasida abit nasida, jalan pasasak di bagasan muda ni biru-birui. Alani saya di jolo ni habangsa ni debatado nasida, mangoloi ibana harian dohot borgin, di bagasan joro nai jala ibana na, manguduli habangsa ima, paulion inangan di atas nasida, ido yang go sahatna, martua do akana tumangion hatani debata, jala na upapsa. Amin. Taha tidakon maha porseotai, songo nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinibuan ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumono mernit. Nama datar pajar do ibana diau pinar silang,
na tuat du banua turudung ditanom, na mulak mangolo di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahul tu siamun de bata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai molak sogo tu tanoon, mahu malak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani alak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate, dohot yang nguluan na sora sudah. Amin.
Horas, selamat hari Minggu ma di hita salutna. Rapta begema tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 5 Juli 2026. Pandidion Nabadia, hobar tu pelaksanaan nama katidakon haporsion akayana kota sadarion, alan Minggu naro 12 Juli 2026 di Parminggon pukul 10 WIB, tapatu pado Pandidion Nabadia tudak danak, ruas ni Huriata nanay membuan akayana kona manjalo Pandidion Nabadia, asa Roma mendaftar huhut marguru di hari Jumat tanggal 10 Juli 2026 masuk pukul 16.30 WIB di gereja Jaladibuan ma surat pengantar sian situawik dohot kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran dakdanak. Partangyangan wik di hari Rabu tanggal 8 Juli 2026 masuk pukul 10 WIB sada wik gangkana di bagas ni amang pe silitonga inang borus tumorang alamat Jalan Rawamangun Muka Selatan gangkana nomor 17 RT Walu RW 15 inganan pertanyaan di ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2. Wik Rawamangun sada di bagas ni keluarga inang Nyonya Sianipar Boru Pasaribu alamat Jalan Sawu Tolu nomor Tolu RT 10 sada RW Walu Rawamangun Jakarta Timur inganan pertanyaan di ruang Markus HKBP Rawamangun. Patuluhon wik utan kayu manis di bagas ni keluarga amang Eri Pangaribuan inang Borus Majutak alamat Jalan Asem Gede Sada nomor sada utan kayu selatan Jakarta Timur inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. 4. Wik Cempaka Putih Rawasari di bagas ni keluarga Mang El Silalahi inang Situa Okta Boru Siobing alamat Jalan Rawas Selatan Tulu nomor 46A Jakarta Pusat. Palimahon wik Kelapa Gading di bagas ni keluarga Amang Kurnia Sari Pasaribu Jalan Kelapa Lilin 2 Blok NG 5 nomor 16 RT 16 RW 12 Kelapa Gading Permai Jakarta. Onom wik Pulomas Kampung Baru di bagas ni keluarga inang Nyonya Parapat Borus Matupang alamat Jalan Batu Ulung nomor 34 Jakarta Timur. Itu wik Cipinang di bagas ni keluarga inang Nyonya Simanjuta Borus Simbolon alamat Jalan Sodong Raya nomor sada RT Pitu RW 10 sada Cipinang Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 10 Juli 2026 masuk pukul 10 WIB sada wik balap sepeda di bagas ni keluarga Mang R Lumban Tobing inang Burtapu Bolon alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur. Paduahon wik Kampung Ambon di bagas ni keluarga Amang Baginda Simangunsong inang Rosalinda Bursiobing alamat Jalan Kikir nomor 30 itu Kayu Putih Jakarta Timur. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Rekrutmen guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-1-2020 lalu dot syarat boima dijaha di tikting digital maka tidakon haporseon. Minggu sadarion di tanggal 5 Juli 2026 di Parminggun pukul siawib tapatu pado maka tidakon haporseon akayana kota pelajar sidi angkatan tahun 2025-1-2026 torop ni namandohoti 84 halak 45 bawa dot 30 sia parupuan. Perubahan jam ibadah minggu hombar tu pelaksanaan peneguhan katekisasi sidi mana mahati dakon haporseon di minggu sadario 5 Juli 2026 alani Parminggun pukul 10 WIB di Pamaju Gabi pukul sia WIB jala Parminggun remaja pukul 8 WIB di Padumu Matu ibadah umum. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. PPD Expo HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patupa aka kegiatan Jalaboi ma dijaha di tikting digital.
registrasi online. Hombar tu ulang tahun HKBP Rawamangun pa 22 tahun, Minggu 21 Juni 2026, jala implementasi program digitalisasi HKBP Rawamangun patupa registrasi, lau patupa aka registrasi jala boima dijaha di tikting digital. Panitia renovasi revitalisasi toilet. Hombar tu renovasi revitalisasi toilet, dung sidung menjahtikting anon tabigema hatorangan sian panitia taringot tu renovasi toilet ni Huriata. Tikting naing berbagas, tikting parjolo, sada naing manjalo pasu-pasu perbagason ma, Alexander Christopher Mangapul Huta Barat, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Pulumas Kampung Baru, anak ni Amata, Aman Saud Maruli Tua Huta Barat, Tubu ni Inata Inang Nita Herlina Boru Sinu Haji, Dohot Orwana, Jovanka Janata Mutiha Putri Boru Lumban Tobing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Duren Sawit, Boru ni Amata Insinyur Haryadi Halumban Tobing, Tubu ni Inata Inang Beti Melda Boru Marbun, pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu perbagason ma, Johan Evan Roberto Sirait, ruas ni HKBP Resort Karawang, anak ni Amata, Joni Sirait Nahinan, Tubun Inata Agnes Kristiani Subroto Boru Tambun, Dot Orwana, Rahel Anggun Pramita Boru Manurung, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Rawamangun Tegalan, Boru ni Amata, Amang Delson Manurung, Tubu Dinata Inang Nur Samsi Boru Simajuta. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 11 Juli 2026 di gereja HKBP Resort Karawang. Tuhatama nama masu-masu nasida gabi parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Ruas nataba, Minggu sadarion tajalau do gabe ruas baru ima, keluarga Hizkia Leonardo Manurung, Inan Cynthia Johanna Kristela Boru Laya, Rosian HKBP Resort Medan Tenggara, alamat APT Basura City Tower Jerenium Cipinang Besar Selatan Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Angget ma gabe ruas nadenggan nasida di Jolota Tarlumobi di Jolo ni Tuhata. Ruas Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026, Nunga Jumolo Moding Saalak Ama, Amang Flores Siregar umur 66 tahun, Hina Baluhon ni Inata Inang Kartini Boru Tampu Bolon, alamat Jalan Pertanian Tengah nomor Sia, RT Pitu RW 2 Klender Jakarta Timur, Wik Kampung Pertanian. Jalatu Udean di hari Selasa tanggal 30 Juni 2026 di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. Tuhatama nama ngalion gogo dot pangapulion di keluarga na tinadikon. Pilihan dot udut di bobua tacahama di titing digital na pinarade ni Huriata, di pasu-pasu di Batama akabarita masa dohot ulaun akasipatpata bahen sangap di Guarna. Songodi matikting di Huriata di Minggu sadarion. Mau lihat ya. Horas madihita saluhutna. Sehat doa musudia manginang. Puji Tuhan. Salam amang inang, selamat pagi, salam sejahtera, horas madihita saluhutna. Napinar sangapan, amang pedita Resort HKBP Rawamangun, amang inang pedita fungsional HKBP Rawamangun, amang nang inang parhaladuni Huriata HKBP Rawamangun, amang inang hahaangginang iboto nahu haholongi hami. Adorang so ditorosok kami hata sambutat taringot tu revitalisasion adong ulina raptatotom majo video rencana revitalisasi toilet
hasil karya ni naposo bulung ni huriatta ima Aldi Sibolon Dohot Grace Boru Sitopul. Tu operator mohon ditampilkan videonya sebentar. Ala namo dohot dora operator ala ni bulan na budari terus sap kami majo pakatayuno nati emang. Amang inang hahaanggi iboto na huhaholongi hami di bagasa guarni Tuhatta Yesus Kristus. Go hamuliateo ma tapasaha tuamat tadi bata perdinggab basai ala asi dohot holong ni rohana nang pangaramotion na pataruhok kita siap bagas tabe, boy merpungu di bagas joroon, lau mamuji pasangapon guarna nabadiai, merhite perminggu di manogo ni arion. Amang inang, haanggi nang iboto nahuha holongi hami. Perlu pabotohon nami, tuhita saluhut na, huriatah kaya pirawamangun, pasahaton ulaon na macabalga, tuhami seksiama hakawi pirawamangun, ima paturehon toilet manang kamar mandi ni huriatta, nasalelengod dihirim rohatan yan asa uli jaladinggan, tuakka danak, tuakka namatua, nang tuakka kaum difabel. Amang inang hahaanggi nang iboto nami nahuhaholongi hami, molosya gogo nami, dang margogo hami mangulahoni. Ala di bagasa pos ni roha tutuhani, rodo hami marsoba tujolo muna. 10 jari-jari, pasapulu sada si majujung. Asadohot tamu mangurupi hami, lau pasikopon ulau revitalisasi toilet ni huriat taon. Pos dorohanami, molorap pami dohot tamu na saluhu na mangulahonon, ulau nabalga boydo jadi menet jala sikop di bagasan lasni roha ulahonotta. Dinalau pasikop panulaw ni hami panitia para di acara na perjolo adong do di baik kami prakegiatan na turnamen biliar ima nalau pasadahor rohanya kaama nang naposobulung nadong di huriat taon naneng patupon nami may di tanggal 1 Agustus. Marhitei mangido hami tu saluhut amang inang asa marsiurupak kita jalaradero hamuna persidohot lahu mangurupi jala pasikopon acara turnamen biliari. Napaduahon dipatupahami do sada konser musik ima malam puncak pencarian dana non di tanggal 15 Agustus 2026. Marhite penampilan ni iboto nami artis Batak Joy Tobing. Arop rohanami tuhita saluhutna Roma hita maddohoti ulauni rak marsaor jala marlas di roha mahita lau memuji pasangapo guarna. Amang inang haanggi nang iboto nami nahuha holongi hami. Dirajumi rohanami do kesuksesan ni revitalisasi kamar mandi dak kolam marhite acara konser musiki alai marhite tangiang nang pangurupyo muna saluhu na do mabay sikop ulau revitalisasi marhite do amang inang adong nakisaotik kendala teknis tong na terpodum dora akka damang nakin na tugasok kami o sugari nakin dibagi do nakin kiris dijolui asa mendukung tu program revitalisasi toilet alai abudo marasudi panitia aliano mengido mapan itu hamu amanginang anno di nalo mulak dibagi hami pendom muse ngaruh berek kalaki nakinga hehebe harwa jadi mengido hami tu hamuna saluhuna ba jalo hamu madoh dingganan non
tupayamu ulau ni marhite saperak dua perak boi doin noni gabi pasik kopon revitalisasi ni toileti. Perlu lupa potongan nami amang inang donasi manang pangurupiot tu revitalisasi toileti dangadong batas nada. Sian na menet satu na gudang boi do saluhu na disubakok kamuna. Songok kata ni debata na tersurat di sada kronika 20 sia ayat 20 sia a dungi marlas ni roha mabang soi ala marhite habrujun ni rohana sida mangalehon peleat tu Jehovah. Amang inang haanggi na huboto na holongi hami. Binaboto kami tuhamuna saluhu na nungadong piga-piga halak na manubakkon songo bentuk dukungan kesuksesan ni revitalisasi toileton. Ini mana perjolo naki video na ditotom munai subangan ni ianakon ni huriat tadui tu panitia asa boy songono benom muna mai titip pami jadi lehon nasidai mai gratis tu hami dohot tu piga-piga situan hari hai jupak kami dohot nasida lepas dua hon granit anti slip granit dari ganido disebabkan amang situa siter sinaga dohot amang situa Jackson pangaribuan 200 meter persegi. Makirim do pehami tuhita saluhuna atika dong natarot jarrohana. Naneng manubakon akka peralatan ibarat na AC, wastafel, urinor, kloset nang lana asing tuha perlo ni toileti boy ma dihubungi panitia revitalisasi. Amang inang hahang ginang iboto na huhaholongi hami. Perlu do pabotohon nami tuhita saluhu na laporan dohot akka hepeng na masuk do akka lana asing pabotohon nami do tiap minggu marhite na madokata di joloon. Perlu dong potongan nami tu hita sudah akka proses revitalisasi di Teleton mulai sian hepeng na masuk sumbangan na masuk adiga dimulai di kerejoi hepeng manak material na hurang nang akalan na asing pabotohon nami do secara transparan tu hita. Song kata ni dan tutua mapasahaton nami tuhamuna saluhuna giring-giring main na tu gosta-gosta marhitei mai tupingga pasu. Mau lihat ma ditangyang nang sileho-leho muna saluhu na saya tong-tong ma amat tadi bata nama nabai dohot na masu-masu. Songo panipuli pasatonai ma gudang mau lihat nami tu hamuna saluhu na. Saya di pasu-pasu di betama saluhu na ngulumuna. Ditabai ma akapadaraman nang pasamota di hamu. Di pasu-pasu rumah tangga nang peparamuna diramoti na niulan di tangamuna saluhuna jala diramoti akan pinarsita ni rohamuna asa gabi pilihan na mangulu nang hasangapo mai dijolo ni tuhatta. Di pasu-pasu di batama hita salahuna lau makobasi ulau nauli na denggan di tonga-tonga ni huriat taon olak nion tujuluanon. Mau lihat madihita horas masian hami panitia revitalisasi HKBP, toilet HKBP Rawamangun. Horas.
ameni debatana sumurung sia saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata jamita di minggu tasadarion, ima minggu palimahon dung Trinitatis dohot topik haluaun ni saluhut bangsa keselamatan bagi bangsa-bangsa. Tersurat di buku ni panurirang Sakaria bidualu ayat 20 sahatu ayat 20 Sakaria walu ayat 20 sahatu ayat 20 Ujahama dihita saluhutna tapai hutihut ma di bagasan rohata. Songonodo hatani Jehovah Sebot. Rodope anggo sogot aka bangso dohot pangisi ni aka hutabulun. Jalalau do sogot aka pangisi ni hutana sada tuna sadanari madok. Beta hitara marsoba tubuh ini Jehovah. Jala mangalului Jehovah Zebaut. Ahupe neng dohot do lautusi. Tongota hero do sogot aka bangso bolu do perbegu aka namarhuaso mangalului Jehovah Zebaut di Jerusalem. Jala marsoba tubuh ini Jehovah. Songonodo hatani Jehovah Zebaut. Ima aka ari persigaungan ni 10 hala sia saluhut dilani bangso perbegu. Asa marsigatung nasida tu suhi ni ulus ni sada halak Yahudi madok. Rapita sauduran ainunga hubege hami debatado dongam muna ido sahatna. Selamat hari Minggu madihita amanginang. Horas yang terasa nunga bongot kita tu minggu palimahon dung Trinitatis. Jala tamulai manangihon jamitau bongot tu bagasa jamitaun marhite-hite namangida sada gobbar. Ya. Bisa ditampilkan gambarnya? Gobbarnya harus tahe inong. Mawar ate molo mawari ido. Iya. Bunga mawar aliang malatar belakang na aka kehancuran di kota. Alai di pudi sehali adong mataniari bicar torang manorangi aka luat. Molo fokus majuhita tu bunga mawaron amanginang. Molo taida tapu ni bunga mawar setangkai bunga mawar minimal adong 2 persepsi pandangan taringot tu bunga mawaron. Nah parjolo lanjut. Oma sudut pandang. Mengapa Tuhan menciptakan duri-duri yang tajam di tangkai mawar yang sangat indah? Boasa di topa debata aka suga-suga ditapuk ni bunga mawar dan tung macayuli. Boha yang mulu sodong aka suga-sugai. Bagaimana jikalau tangkai mawar itu tidak ada duri? Bukankah akan lebih indah? Ima sada sudut pandang, sada persepsi. Ale adong mamusai sudut pandang napa duahon. Silakan lanjut. Yang mengatakan luar biasa. Karena Tuhan menciptakan kuntum mawar yang indah di antara duri-duri yang tajam. Nah perjolo nakin yang pertama ada sudut pandang yang bertanya, mengapa Tuhan menciptakan duri-duri di tangkai mawar yang begitu indah? Dan yang kedua mengatakan luar biasa ciptaan Tuhan karena Tuhan menciptakan kuntum mawar yang indah di antara duri-duri yang tajam. Dari sudut pandang mana kita melihat? Itu dapat menggambarkan keberadaan kita sendiri amangin. Hadiriot tado mernidai. Tu suga-suga naido lau pikirata. Tuaka paru kiloni do lau pikirata. Manang tu bunga naido natung macayuli. Jala tado ma luar biasa memang. Natinopa ni debata.
Di antara duri-duri tajam, dia menciptakan kuntum mawar yang indah. Tentu sahalia menginang, sudut pandang yang berbeda ini pun akan menentukan arah langkah kita masing-masing dan kehidupan kita masing-masing. Siadong dokan kita jolmon nasai hahurangan ni bereng, hahurangan ni dirina, oma akka jolmana jojo merasa rendah diri dan rendah hati. Ya, rendah diri, tertutup kepada lingkungan meila. Herana somarargai bana dia dopan ni jolma. Alai adong do peno borak sani ima hola mangida hahurangan ni jolma. Aha pe di do jolma salah. Holan na do nanti kos. Adong do muse jolma na fokus hola tu paru kilona. Hola tu permasalahan na. Hola tu aka narikot di ibana. Gabe lupa ibana mangetong aka pasu-pasu ni Tuhan. Dohot las ni rohan nong sahat. Jalan naung jinaloni ibana. Masa matrupuhon. Ima dung mulak bangso Israel sian habuang Babel. Mulak manasida tu Israel, mulak matu Jerusalem. Di danasida maka bagas nasida na jolo nunga dang tarida be. Tarlumobi lungun si tuturohan nasida tu matangis nasida ujud di ida nasida dang di sibe bagas joroni debata na pinatureni Raja Salomo yang menjadi kebanggaan umat Israel. Gambar selanjutnya. Tu matangis manasida. Alai Roma debata marhite-hite panurirang Sakaria. Dido ibana matuaka bangso Israel. Tuaka na tumatangisi. Unak kamu tangis, unak kamu madele. Na Roma tikina anon. Akan datang waktunya ima mulai turpuk tahun. Na Roma tikina anon Paulion ni debata masude. Dakola di Pauli. Alai Jerusalem gabe pusat ni partodion ni portibion. Na Roma aka bangso perbegu, marsigatung di baju ni halak Yahudi, lau marsoba debata zebaut. Bahwa semua akan dipulihkan. Tuhan akan berkarya. Bukan karena kebaikan orang Israel atau keperkasaan mereka terhadap bangsa-bangsa lain. Alai jajini Tuhani. Jadi di antara reruntuhan-reruntuhan itu Tuhan memberikan gambaran kepada Zakaria bahwa akan tiba saatnya Yerusalem dibangun kembali dan Yerusalem menjadi pusat kerohanian dan dari sana orang akan mengenal Allah yang selalu bersama-sama dengan orang Israel dan akan turut memuji Allah. Aka bangso perbegu Roma madapoton Jerusalem marsoba tu debata Zebot. Na Roma aka bangso. Ya, slide selanjutnya. Na Roma sada bangso madapoton bangso na asing madok beta hita tu Jerusalem. Asa tasoba debata ni Israel ima Jehovah Zebot. Ayaw pe neng laudo tusan marsoba tu Jehovah Zebot. Alai tutu amang inang dang namura ado panihala Israel situasi si songonon. Ikon jumolo do nasida manada asi dohot holong ni rohani debata dung di laosi nasida di salpu nasida di alami nasida aka peristiwa aka proses na tung maceborat termasuk di habuangan na di Babel. Di torop jolmani halak Yahudi dianggap nasida do habuangan tu Babilonia imadalan ni debata laho pamatehon bangsoi. Di torop jolma.
Aleadong do piga-piga muse halak Jahudi termasuk maka panurirang nama do daung dang nalaho pamateho debata dihita halak Israel alai asa mulak do muse sumuang hadiriota kembali seperti umat Allah yang tidak tercemar. Karena itu mereka anggap proses itu sebagai sebuah pemurnian. Asa akapasi pasini Israel na mula tu Jerusalem dihirim debata boy memuse gabe bangso Napolin yang betul-betul kuat, betul-betul murni hanya menyembah Tuhan. Dung dihangoluhon nasidai di ida debatama dabutido amanginang. Yado tong hubok kami di bagas sejamita nami. Sekali lagi ini mohon maaf tanpa tendensi sama sekali, tanpa tendensi. Acido halak na pugus. Pugus ibana sian na sorang saha tuna moding pugus acid deh. Acid. Alai ukacitado dihilala halak molodung sanga mamora manang mamora ibana sian haso sorangna ala di tongadala dinguluna marpugus ukacitado. Acido dihilala akadongata na suboy marnida nama pitung mulai sian haso sorangna acid dang ditadana sida warna ni portibion alai ukacitado halak na hea marnida na boy marnida sa aso sorangna alai di tongadalan gabe mapitung songoni dong uluni halak Israel bangso na marsangap torop bangso mabiar mangida bangso Israel ala buah ala di boto nasida adong debata nama dongani bangso Israel ima Yahweh Jehovah Zebaut mabiar rohani akka bangso na asing dang barani nasida macam-macam tuhala Israel alai muncul ma kesombongan rohani muncul ma penyimpangan muncul ma pelanggaran di ngoluni hala Israel ujungna debata sadiri mamutuson ikon terbuak kamu tu tano Babel gabe hatoban di Babilonia omma nasangapi gabe malea namorai gabe marpugos nungalea matanya ke bangso-bangso mangida nasida. Maka kondisi ini perlu dipulihkan. Jangan sampai umat Israel kehilangan harga dirinya di hadapan bangsa-bangsa. Maka Tuhan mengembalikan mereka ke Yerusalem. Di paula debatama musa nasida tu Israel. Jala didongani debatama nasida laho paulihon Jerusalem termasuk bagas joroni debata. Najolo nangpe dang bobe dos songoni asam mula mamuse molo dihita halak bata di dok ma istilah nyon mula todi tu badan nunga mulai marsangak be muse bangsoi ido dipatuduhon debata alai ikod donasida satia mangoloi debata unang manibil be ngolu nasida sian namar Tuhani. Di somma dipatuduh debata slide yang berikut. Di somma dipatuduh debata huasona. Dangalani gogoni hala Israel alai murni ala huasoni debatado napasahaton bagai-bagai naroma tikina bahwa engkau akan mengalami peristiwa yang luar biasa, bahkan yang lebih bagus. Nadumenggan sian situasi najolo adorang so terbuak ko tu Babilonia di pauli debata, di paune-une debata, di tangan-tangani debata ngoluni halak Israeli, di papos debata rohani halak Israel. Oma kajajini debata. Naroma tikina. Nuaing ahaman yang siputi hota di jamita di minggu sadarion amanginang.
molotopik ni minggutan nakin haluau ni saluhut bangsa. Keselamatan bagi bangsa-bangsa. Da mula-mula kita tujuluni jami tahun nakin ima taringot tu bunga mawari da songoni do proses ni nguluta amanginang. Bodo ta pahihut-ihut marhite gambar namang ihut. Silakan gambar yang berikutnya. On pengrajin emas don. Dung di papung emas yang aka tambang-tambang emas, tambang nabal gamanang na memet, diolah do masukkan, harus dimurnikan. Biji-biji emas yang dapat ini harus dilelehkan. Harus dicampur lagi, dibakar sampai meleleh. Supaya apa? Asa buah. Asa lau ma'aka logam naso mararga. Dan tinggallah logam mulia. Seperti perjalanan bangsa Israel. Dibuang nasidatu Babilonia. Asa bolong doa ka ampas-ampas nai. Asa polin nasida. Begitulah kehidupan orang percaya. Tuhan mengizinkan di paloas debatado masa di nguluta ragamnya kaparukilon, ragamnya kaparsahiton, hasusaan, dolan akan nasi nama baik kita marsak. Dang dalan ni debatalo manguhum akayana konai alai asa diproses dohita, asa gabe polik kita songon mas sinakin. Di bolokom ma akalogam naso marargai akatasihi. Alani ikodo tadalani proses herana dibakar ditutuk kita, herana malala tahilala, alai disima tangani debata mulai patuduhon huasona. Bukankah hidup kita juga demikian amanginang saudaraku? Seperti adonan tanah liat yang harus dihaluskan sehalus-halusnya, digiling supaya bisa dibentuk menjadi bejana yang indah. Ketika adonan tanah liat yang sudah hancur ini, yang sudah digiling ini diserahkan ke tangan ahlinya, yaitu tangan Tuhan, maka Tuhan akan membentuk bejana yang indah, luar biasa, yang unik. Seperti pengrajin emas ini. Di tangan sang ahli, di tangan Tuhan, hidup kita pun akan dibentuk menjadi perhiasan yang luar biasa. Yang lewat kita orang mulai mengagumi. Bukan kita yang dikaguminya, bukan perhiasan ini, tetapi tangan yang menciptakan emas yang dulu tidak berarti menjadi perhiasan yang luar biasa. Mahakarya yang luar biasa. Maka orang akan memuji pengrajin yang mengerjakan perhiasan ini dengan sangat luar biasa. Tetapi tadi emas itu harus dibakar dulu. Iko tutungon nado, iko malala ibana. Baru nanti bisa dibentuk sesuai dengan keinginan si maestro emas ini. Napar pudi, ngatok do jamiton. 5 menit, 20 menit ngasayon. Ngasa tu bagian napar pudi. Ya, gambar berikut. Ala memang ikon pikirata dotong ala adong malua sadarion pukul sia masuk kanu pukul 2 lunga marroa ni kan. Unang tong susahamu nagajanga jamida ni padita sitio gabe taraba mobil masukin atong gabe batu pertutuhan. Jadi ikon apala manak do hita di situasi-situasi songonon. Sama itu tu bagian parpudi. Ise mahita manginang nahia mengalami songona mata na dihabirangon. Hera naso boy be malua siya nakaparukilon. Masalah di parkarejoan, masalah di keluarga, masalah alani parsahiton. Paula so di botodongan, ada orang yang mengalami hal yang demikian. Alanido molohu kutip
adong padohan ni sahala padita tiki di kantor pusat kami padita sian Afrika dido ibana buti. Sesungguhnya ketika kehidupan seorang Kristen berada di titik nadir paling rendah, disitulah Tuhan akan segera bersiap mengangkat kehidupannya. Tapi sayangnya, tentu ini pendeta ini punya kesaksian begitu karena dia pernah punya pengalaman pahit. Terjadi perang saudara di negara Nasida, jadi bapak na, makna, abang na, dek na mate dibunuh. Tinggal masalah ni bana na boy malua. Itakut de batai bana na gabe padita may bana. Ya. Dia mampu menyaksikan itu karena dia punya pengalaman. Dan dia katakan sesungguhnya bagi orang percaya di titik nadir hidup kita yang terendah, disitulah tangan Tuhan akan segera mengangkat. Tapi sayangnya kata dia, banyak orang Kristen yang tidak bersabar. Belum tiba di titik nadir terendah, dia sudah lari dari proses itu. Dia sudah menghindar. Dangoloi bana. HP dalam ni debata doi. Dalam ni debata. Molo amama na digabaron, tidak bayangan ni tangan na dipudia te. Nang pemaruk kilibana, mungkin masalah mau di perkarejuan, masalah di keluarga, masalah di parsahiton, alai tetak do dilinggomi tangan ni Tuhani ibana, jalan marsi hoho di bana di bagasatang yang na majaloi sude nang peparir di hilala ibana. Jalan malua do ibana sani di salpuhon ibana do sude. Jala ahana masa di ngolunai di bayar debata gabe sada kesaksian panindangion tuak kajol mana di humaliangna asa gabe marsanga madebata marhite-hite hadirion ni amat tanah di hapirangon nuang jongjong ibana di sabula siamun jala godang jol mani marsoba tu Tuhan Yesus alani amat tau. Ternyata amanginang kepahitan hidup kita bahkan aib sekalipun hailau bolon nahya masa di ngoluta boy doi gabe panidangion bain sangap di goarni debata molo taha bengeton taha burjuhon madalani akka dalan sidalanata di bagasan pos niroha tutuhani. Di sido hita dapotan halua jaladak kolak kita. Di sido akka dongan nadong di humaliangta akka yanak kota amata inata dapotan haluaon molo diberi marsihoho dongoluta nang pe di bagasan parukilon nang pe setu matangis ganu borngin alai dang malua ibana siat tangyang na marsihoho ta porsiona gabe panidangio di ngolu ni yanakonna natari di napaborhat ibadah pemberangkatan ni akka yanak kota pemumunan nanay maka tidak kun haporsiaon usuk kudo akka natua akan toras. Warisan apa yang akan amang inang wariskan kepada anak-anak, kepada putra-putrimu? What legacy that you will give to your children, to your son, to your daughters? Legacy apa? Warisan apa? Arta do amang inang artai nasuda doi ngaton ngingit akan dimakan rayap, tidak akan kekal. Tetapi ada satu yang kekal, yaitu warisan iman yang bisa, yang dapat diberikan seorang ayah, seorang ibu kepada anaknya, dan itu tidak akan lekang oleh zaman, tidak akan dimakan oleh waktu, apalagi rayap. Sian panidangion ni ngolu ni sahalak amaido gabe sitiruon ni akada danak. Ida molo tu akan atoras ni sekolah minggu jojo hudok bahwa anak itu adalah cerminan orang tua. Molo taida sadada danak sekolah minggu na menet ngator boy
tanilai sekilas sonomma bapak na dohot o makna. Ido. Ay asli do kopi paste ni natorasna akada danahi. Boha pengajario di jabu dapok nidak danak ido di buani bana di luar. Dia mau sonong udah, oi kau sini kau, ini tuh dengan napa jago-jago bapak nyon, termurah deh, atar soni marah manuru inatai, itu ditiru mana bapak nah, itu, molo sona malo-malo mengaluli alasan berkelit, soni suku do pengadong alusna, dapok nama isian, jabuna. Jadi di Dokomuse 70-80% kepintaran anak dari mamanya. Itu kan? Jadi emang mana tita mangda? Molo malo HP danak dang siap bapak nai. Sian turusan makna do unang bangga anak ni amana do tongo ne wah daun. Jadi molo malo danak ya turun dari mamanya, ale karakter, sikap turun dari bapak. Jadi molo jukat anahi berarti turusian bapak. Molo malo anahi turusian, molo oto dak danahi turusian bahasa bapak nah, omak na dotong. Una kola monang sendiri. Gabe hami na kurbat turusati amang. Kepintaran turun dari garis ibu, karakter turun dari garis ayah. Jikalau karakter anak baik, itu turun dari bapaknya, karakternya buruk pun turun dari bapaknya. Dia memiliki kepintaran, kecerdasan turun dari mamanya. Kurang pintar pun itu dari mamanya. Tak kola pintar nih, nah kurang pintar be turun dari mamanya, dari garis perempuan. Ya. Jadi nasida murah-murah do marsiajar. Molo serik kita kontak atau ka danak aka sekolah minggu termurah do. Jadi holan dang tata darupani bapak na, ya kan? Maka tata baru Roma bapak na do omak na, ne dia mana yang anak nonakin, nyon. Ya 70% itu benar. Karena langsung kita lihat dari tindakan bapak mamanya, no dorana nih, tohodo. Jadi warisan imanlah yang bisa kita wariskan kepada generasi yang berikut, kepada anak-anak yang tidak pernah lekang oleh waktu, dan lewat mereka lah nama Tuhan orang akan melihat siapa dia sangat istimewa. Aise duibana, ise dak danahon. Apalagi tadi di bumi Bataviona di Pangaratoan Amanginang, ya, generasi muda, namurah-murahan mata ni jolma tuhitan waing. Itu siapa itu? Oh, orang Batak itu. Kristen iya. Oh, pantaslah. Udah Kristen, Batak pula lagi. Selalu ditempelkan hal negatif ke kita. Hera hita nama jolma noroa di Portibion di pandangan ihalakan. Maka mari kita ubah. Hita do naboi mengubah. Kita yang mampu mengubah. Sehingga orang berkata, itu siapa? Oh, itu orang Batak. Kristen ya? Ya pantas. Udah Batak, Kristen lagi pantas dia baik. Iya kan? Ikosongon itu. Udah Batak, Kristen lagi. Pantas dia orangnya baik. Molo di dok jolma, songoni taringot tuhita, ise do namar sangap amanginang. Hita do manang Tuhani. Tuhani. Disima gonop na di dok ni debata, tu si Sakaria do tu bangso Israel ikom maroa ma bangso mamuji pasangapon goarni debata zebaut holam mernida hadirioni halak Kristen. Ikom marsangap dotong Tuhan, ikom marlapatan do. Molo di padato debata tu si Abraham pasu-pasui. Iko pasu-pasu ko gabe pasu-pasu tu Portibion. Iya, benar. Aku diberkati untuk menjadi berkat. Kita tidak bicara soal materi yang menginang daun. Aku diberkati oleh Tuhan agar hidupku menjadi berkat bagi dunia ini.
Dan dengan keberadaanku nama Tuhan dipermuliakan. Unang marisuang, nata jahat tiap minggu di bagas joroon. Nadong di garijaton. Hupa diri hamu, asalau mar parbue. Jala asamian parbue munai. Dakolan pasip pita dipilih Tuhani, molo di do, Tuhani pedi Johane 10-5 saplonomi. Dada hamu nama milih tahu, ale audu nama milih tamu, arun dola patani. Asamar parbue do hita, di padiri asamar parbue, dakola makohom, asamar hite hita, marsangap ma guarni di bata, marhite hite akapo parata, marsangap ma guarni di bata. Alani tummania si tutudo dihilala sahalak ama, sahalak ina, molo manibil anakna, manibil boruna, sian hapor siaun, tutuhan Yesus Kristus, paru kilo na bolod deh. Paru kilo na bolod. Odo tahirim. Bohado ngoluta boy gabe pasu-pasu. Asa marhite hita dita dajol mama ise Kristus na mangulu di bagasa kita Galatia 2 ayat 20. Dada au bena manguluin waing ale Kristus do mangulu di bagasa nau. Kristus na mangulu di bagasa nawi tadaw ni jol mama. Jala hupata dahoma Kristus na mangolu di bagasanawi tu humaliaku. Alani molo adong sahala batak na Kristen. Sahala batak na Kristen mang sahala Kristen halak batak. Dibereng akka dong atta par yomma. Ay di siapa itu? Oh itu orang Batak tuh. Pantas kasar ngomongnya ya. Apa nak kita dok? Kristus mengulu di bagasan. Oh berarti Tuhan mereka itu Tuhan yang kasar. Itu siapa itu? Oh jemaat AKBP Rawamangun. Kok pelit ya? Mengalian parkir pe namolan ini rupanya di dalanon. Ya. Berarti Tuhan yang mereka percaya adalah Tuhan yang pelit. Kenapa? Mereka mengatakan karena saya mengatakan Kristus hidup di dalam aku. Alai molo burjudo di bereng parangeta, labok kita marroha, marholong ni roha tua kadongan nasi, dohono nasi dama memang luar biasa. Tuhan orang Kristen adalah Tuhan yang baik, Tuhan yang lembut, Tuhan yang pemurah, Tuhan yang penyayang. Betul-betul mereka memiliki Tuhan yang luar biasa. Marsangak ma debata marhite-hite hadiriota. Amin. Martang yang mahita. Sobanami madiho ale Tuhan debata Jehovah para siroha di minggu manugot nyarion ale Tuhan boy hami. Hehe siap podoman nami. Jalahi pasami madapoton arene baru arena pinar badiamon. Las bongot tami tu parsora nami di tonga-tonga ni bagas joromon ale Tuhan debata Jehovah para siroha. Nunga saor hami sama hami lumobi saor hami dot hatami. Apa yang ngotok kami ale Tuhan taringot to akapabahenamu. Diaka halak na porsia na jolo bangso penilitmu halak Israel saha tungulu nami sinuaing ale Tuhan totongdo di parmudu-muduho dihiripodo asa marsangap maho marhite-hite hadiron nami ale Tuhan mangula maho tutu ale Tuhan upasa tami madiri nami tu bagasa tangamu homa na mangula diganup akka pardalanan ningulu nami asaboy hami gabe sitidangi asidot holong ni roham tuhu maliak kami tua kahalak na sumanada hodope tua kabangso parbegu asaboy na sida dapotan haluaw ni marhite-hite akabarita nauli na hupasat tami sian pabahenan nami sian pakaton nami doklan akan asing naboy hupatu pahami songon akabangso na pinilit mo hami ale Tuhan asa marparbue debata Jehovah para siroha di bagasan tangyang namion hubok tuk kami le Tuhan aka dongan nami natongo majalo akalas ni roha dinamarlas ni roha nasida ala martaba umur nasida di bagasa minggon ale Tuhan suang soni aka keluarga naboy makalason martaba usia parumah tanggaon nasida homa natotong madongani mamasu-masu ganup rumah tangga ganup dengan nami nadilihoko gajang ni umur asa ingot nasida totong ale Tuhan molo pe martaba umur nasida alay namoru do umur
bohal nasida siap purtibion alani, leo matu hami habisuhon rohan habisuk mamilangi aka ari-ari nami ali Tuhan. Asa tahu hami mangulahon aka lomoni roham, boy hami gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni portibion. Pasu-pasu maganup keluarga le Tuhan. Jaka ragam ni namasa di tonga-tonga ni ulu nasida, aka parukilon, parsahiton, dotlan aka nahasing ale Tuhan. Lasubok kami di bagasatang yang nami, aka dongan nami. Natongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit ale Tuhan. Inang situa Marta boru Hutagalung, inang situa Rose boru Simajutak, inang Irene boru Traja, inang situ Morang boru Pajetan, amang Patun Huta Barat, amang Arthur Jonathan Sitorus, dot akarongan namin na subuh huguari hamile Tuhan na tungod dirawat pemulihan di tongotong ni bagas dulo manasida ale Tuhan. Jama nasida, pasu-pasu nasida, asa hipas pamatang nasida le Tuhan. Pasu-pasu aka obat na pinangan nasida si pangano sinumon. Pasu-pasu aka dokter paramedis do sudah perlengkapan ya ke rumah sakit ban perhitian dia mamalum di parsahiton nasida. Pasu-pasu nang aka dongan nami keluarga na majaga nasida le Tuhan asa totong di bagasan labas ni roha, di bagasan holong na syako, sabar nasida le Tuhan, sahat tu na malum anon aka dongan nami sian parsahiton nasida. Lasubok kami di bagasatang yang nami ali Tuhan aka yan ako ni Huriam nalau majalop pasu-pasu perbugason Ima Alexander Christopher Mengapul Huta Barat, Tohot Jovanka Janeta Mutiha Putri Bulumban Tobing, Suang Songoni nang Johan Evan Roberto Sirait, dot Rahel Anggun Pramita boru manurung homa napatuluso sakap nasida, homa nama masu-masu nasida le Tuhan gabe ojak anon, gabe keluarga ne baru di tonga-tonga ni parsoran nami halak Kristen, gabe sitidangi guarmu manasida ale Tuhan, gabe haborani pasu-pasu ma nasida tu humaliang. Jala di minggu sadari ojak kono nami male Tuhan keluarga ni Hiskia Leonardo Manurung inang boru Laya, gabe ruas ni Huriam dia gabe perau mangunon, jalalas borhatma musele Tuhan keluarga Henry Tabba inang boru si Hobbing pidasan Huriaon tuha KBP Pasar Boramotima parsoran nasida di Ganup ruas nasida bele Tuhan pasu-pasu ma ngulu nasida. Pas di bagasa tikyon ale Tuhan ubok kami keluarga Siregar dohot tapu bolon namar habot ni roha di bagasa mingguan ale Tuhan di pajom dia manami Flores Siregar na di hari Minggu tanggal 20 Juni nasalpo ale Tuhan homa na mga puli inanami doho sude keluarga nati dan ditadikon amanami ale Tuhan homa nama dongani nasida margogoyhon jala mga puli roha nasida. Saluhut perdalanan ni ruas ni Huriam mulai pese-pese sahat to manami inanami lansia ale Tuhan tuhodo pasahaton nami asali honomu magogo dohot hai pason to ka amanami inanami lansia tabay nang las ni roha dohot dame nasyako marhiti-hiti kapoparan nasida nabuoy gabi parhitian las ni roha gajang ni umur di nasida ale Tuhan hokok masalhut ruas ni Huriam nang soni akaparhalado ni Huriam ale Tuhan. Tubaga sa tangamu mahupasat tami, asiroham dihami, sesa salhu na dosa nami jalatangi humatang yang nami, nahusobahu kami holan mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si hokopami. Amen. Mari dehita buku di nomor 157 ayat sadadot namangihut, tapapungu pelia paduahon. Oh,
Tapasa mapeliata martang yang mahita. Ale de bata amanamina di banua gijang hodo harorwani saluhut sileo lehona denggan do nasau libasana mauliutus. Upasa tamima siana nelehomitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi wapna khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parahasia kami pilihanon. Pati bulhon harajambu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni silau lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya rom harajamu, saya sautma lomoni roham di banu tongon songona di banua gijang, leho matu hami sadari on hanguluan siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim.
bikin